Jak was przyjęła publiczność? Publiczność naprawdę bawi się fantastycznie, jesteśmy zachwyceni, bo od pierwszego kawałka naprawdę wszyscy bawią się wspaniale, naprawdę jest fantastycznie. Wiara bawi się doskonale, nikt nie wymięka, jest wspaniale. Kochani, oczywiście serdecznie zapraszamy na naszą trasę koncertową Śląskiej Karuzeli. Już w sobotę 4 marca jesteśmy w Bydgoszczy, 5 marca jesteśmy w Oleśnie. Zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie. Naprawdę jest fantastyczna zabawa i nie będziecie żałować, jak przybędziecie do nas. Nie zabraknie góralskiej zabawy? Góralska muzyka u nas przede wszystkim, więc na pewno góralskiej muzyki nie zabraknie. Prawda, Ciacho? A kto nie umie góralskiego, to ja nauczę. Hej! Hej! Młodzieżowa formacja Blue Blue Party, Party! czyli Edek, Krzysiek I Kazik. Kazik. Krzysiu, o co chciałeś nas zapytać? O nic. Bardzo dziękujemy, było nam Dziękujemy. niesamowicie miło. Pozdrawiamy wszystkich słuchaczy Dziękujemy za wywiad. waszego kanału. Jak się wam podobał występ na Śląskiej Karuzeli w Rudzie Śląskiej? Jak publiczność was odebrała? Bo widzę, już jeden bisik był. Jest rewelacyjnie, naprawdę. Nie do końca możemy użyć tych słów, bo które są nieparlamentarne, ale chcieliśmy to wyrazić właśnie, jak bardzo nam się podobało. Kręci się fantastycznie szybko, zresztą słychać ta spawa na scenie. Publika, pozdrawiam publikę, bo jest no niesamowita. Przesympatyczna. Interakcja jest fantastyczna. Państwem Tomek, Grzesiu, Brygida, no i Igor. Gratuluję! Jak przyjęła was publiczność w Rudzie Śląskiej? Ja uważam, że bardzo gorąco, bardzo ciepło. Oklaski były od pierwszego numeru aż do samego końca. Zresztą już na sam koniec piosenki aż pewna publiczność cząstka wstała i tam wiwatowała, więc myślę, że super poszło. Ale trzeba będzie powiedzieć, że od samego początku, jak Brygitka wyszła na scenę, to już były owacje na stojąco. To mi się bardzo, to mi się spodobało, a to co mi się bardzo spodobało. Nie, ogólnie widać, że publika łapie Śląską Karuzelę. Mam dwie takie babcie też chodzą. A nie krzyczące. I ta jedna do tej drugiej. Ty, Cila! Ja, Lena. Cila, ale ty się pięknie ciebie. Ja się pięknie, ale puścić się nie poradzę. I duże prawa, proszę. Jakie wrażenia, jakie emocje? Jak widzowie? Cudownie. No jeśli jest humor, to... To jest wszystko. Tak. Bo na Śląsku się go tak, śmiech polepsza krew. Tak jest. To jest najtańsze i najlepsze lekarstwo na wszystko, najbardziej uniwersalne. A mnie się wydaje, że my, masztalscy, zrobiliśmy dzisiaj wszystko, żeby państwa rozśmieszyć i to będziemy robić podczas każdego koncertu. My to zawsze robimy, proszę Państwa. To jest jedyny cel naszego życia, no może jeden z najważniejszych celów naszego życia. Rozbawiać Państwa, rozśmieszać, bo do płaczu doprowadzić to każdy głupi potrafi. Akurat to są najlepsze nasze zespoły, także wspaniała trójka z górnej półki śląskiej estrady. Czyli wrażenia po koncercie jak najbardziej pozytywne. Tak, oczywiście. Bardzo się podobało, bardzo fajnie. Bardzo się fajnie bawiłem, jestem tak rozluźniony, tak wybawiony, że bardzo miło i cieszę się, że tu przyjechałem z Chorzowa. Bardzo mi się podobało. Bardzo. Fajnie. A pan Paweł jak występował? Wszyscy mi się podobali. Tak mnie ręce bolą. Bardzo wspaniale, grali chłopcy, wszystkie zespoły pięknie grają. Jestem tu już kolejny raz, przyjechałam z Ogorznika, ale bardzo udana zabawa. Super. A czyj występ się najbardziej podobał? Ogólnie wszystkich zespołów. A Paweł szczególnie, to dał czadu. Tak. Gdzie Paweł występuje, tam my jesteśmy. Superowo. Następny przyjedziemy. Daleka. Super. Bardzo lubię ten zespół. Dlatego tu jestem. To na cześć publiczności hip hip hurra! Hip hip hurra! Hip hip hurra! Byli fantastycznie. My Państwa na razie zapraszając, żegnamy. Persk Ludkowie. Helsk! Pozdrawiamy widzów Śląskiej Karuzeli TVS z humorem. I wszystkich, którzy odwiedzają kawał Szlagiery TV. Do zobaczenia na koncertach.
Blue Party. Chodźcie, Hej. przybywajcie. Jest moc. Na pewno ze Śląską Karuzelą będzie nas wszędzie pełno, bo spełniamy swoje marzenia, dążymy do celów, także naszych fanów również, prawda? Zobaczymy się m.in. Bydgoszcz, Olesno, prawda Robert? Tak jest. No i tam będziemy spełniać swoje marzenia, swoje cele, no i publiczności. I kochani, będziemy też promować nowe nasze utwory, które znajdą się na nowej płycie już niebawem, latem. Śląsko Karuzela jedzie Polska. Trzymajcie się, kochani. A teraz specjalnie dla wszystkich widzów kanału Szlagiery TV. Śpiewamy po góralsku. Hej! Hej, Bystrowoda, Bystrowodzicka, pytało dziewce Wojanicka. Ej, lesie ciemny, wyczku zielony, kaj mój Janice omilony. Hej. Hej! Hej!